Ar ddydd Llun y 5 o Awst 2024, fe enillodd ein gwestai ni heddiw. Goron Eisteddfod Genedlaethol Rhondda Cynon a hynny yn ein filltir sgwâr. Heddiw, cawn estyn croeso cynnes yn ôl i Llanhari a chawn gyfle i ddod i adnabod y Prifardd Gwynfor Dafydd. Croeso cynnes atom ni heddiw i ti, Gwynfor. Rwy ti wedi dychwelyd nôl i'r Ysgol Llanhari heddiw i dathlu dy lwyddiant yn yr Eisteddfod ym mis Awst. Ond cyn i ni drafod hynny, gawn ni fynd yn ôl i ddechrau'r daith. Iawn. Rwy ti, fel ni, yn gyn-ddisgyblion yn Ysgol Gynradd Gymraeg Tonyrefail. Beth yw dy atgofio am yr ysgol yn gyfnod yna? Wel, byddwn ni wedi bod mewn adeilad gwahanol i'r ysgol o chi yn ddysg fod trwy gydol eich gyfnod. Ydy hwnna'n iawn? O chi yn yr ysgol newydd o flwyddyn be? O flwyddyn 4 fi'n credu? Iawn, felly fe gathoch chi gyfnod yn yr hen ysgol. Dyna lle o'n i drwy gydol fe amser i. Atgofion braf iawn. Allai dal gofio pwy oedd fy athrawon i ym mha flwyddyn. Mrs Owen ym mlwyddyn 3, Miss Morris ym mlwyddyn 4, Mr Phillips sy'n dal i fod yna ym mlwyddyn 5. Yeah. A wedyn Miss Downs sy'n bennaeth nawr ym mlwyddyn 6. Allai hyd yn oed gofio fy odl gyntaf ym mlwyddyn 1. Doedd hi ddim yn odl sophistigedig iawn. A fyddwn ni ddim yn ei derbyn ni fel odl nawr, achos dyw i-dot ddim i fod i odlu ag i bedol, ond cath fach ddi yn cael PP oedd hi. A nath Mrs Owen rhoi rhyw wen slei fi. Felly na, dwi'n credu dyna lle nes i ddechrau sgwennu, barddoni, a chymod, nes i ffrindiau am oes yna. Ni'n bobl wahanol iawn, ond rhywsut dyw hynny, dim ots am hynny pan ych chi'n blant, ac yn ni'n dal i gwrdd nawr, fel sy dim byd wedi newid, ond na, mae hi'n ysgol braf iawn, mae hi'n amser hir yn ôl ers fi fod na, ond atgofion melys. Ie. Os oes unrhyw atgofion am pan des i nôl i gweld ni yn blwyddyn 6 am y prosiect yna? Wel, nath ni brosiect yn do i ysgrifennu geiriau ar gyfer can, a wedyn, pwy ddath mewn i'r ysgol, efe? Mei Gwynedd, ie. Ni, i roi music, roi cerddoriaeth i'r gan, a wedyn nath chi berfformio fe. Ran o brosiect chwildro diwydiannol. Wel, mae hi wastad yn braf cael mynd nôl i Ysgol Tonyrefail, dweud bod hi'n teimlo fel ysgol wahanol y dweud y gwir, achos dwi'n mynd i adeilad gwahanol. Ond na, mae hi wastad yn neis cael mynd nôl, a byddai yna fori yn mynd ar Goron gyda fi i ymweld â'r disgyblion. Yn symud ymlaen at ysgol yma, wyt ti'n cofio dy ymweliad neu dy brofiad gyntaf o Llanhari? Wyt ti'n cofio cerdded dros y bont am y tro gyntaf? Allai ddim gweud bod hi'n cofio'r bont. Fi'n credu bod fy atgofion cyntaf o ddod i Llanhari wedi gwreiddio ym mlwyddyn 6, wrth gwrs ych chi'n ymweld ar ysgol, yndych chi, cyn i chi'n dod yma ym mlwyddyn 7. Fi'n cofio Mr Roberts yn neud i ni wneud, be nhw'n galw fe, trawsgwlad, drwy'r ysgol. Yn erbyn plant dolgellau allan trysant, a nes i ennill y trawsgwlad yna. Fel person cystadleuol, o'n i'n meddwl, reit, da iawn, fi'n well na pawb yn yn redeg, a wedyn dathon ni nôl i wneud drama, fi'n credu, gyda'r adran drama, a wedyn nathon ni bach o gerddoriaeth fyd. Felly dyna fas gofion cyntaf fi'n credu yn dod i Llanhari, cymeddwl, edrych mlaen at gael dod fan hyn. Rydyn ni newydd fod yn rhan o gas sioe gerdd Gris. A fi ysdi'n rhan o sioe gerdd yn yr ysgol? Wel, 2 sioe nathon ni, un ym mlwyddyn 8 ac un ym mlwyddyn 13. Fe nathon ni nôl i'r 80au ym mlwyddyn 13, a wedyn fe nes i Gris fel nathoch chi. Ym mlwyddyn 8, Vince Fontaine o'n i, sef y boi radio, o beth dwi'n cofio, lle ddim. Be o'ch chi, gai ofyn? Oedden ni'n Roger. Oedden ni yn Rizzo. Allai ddim gweud mod i'n cofio pwy yw'r cymeriadau. Pwy oedden nhw'n rhan o'r gangiau gwahanol, merched ar bechgyn. Beth am dy diwrnod gyntaf yn Ysgol Llanhari? Ti'n cofio llwyth am dy diwrnod gyntaf? Dwi ddim yn cofio'r diwrnod cyntaf un o gwbl. Ydych chi'n cofio'r diwrnod cyntaf? Ffodig, na. Na, dwi'n cofio blwyddyn 7 yn eitha clir. Fi'n credu nes i wir fwynhau blwyddyn 7, achos ych chi'n mynd o ysgol eitha bach, lle mae un athro neu un athrawes dych chi. Cynsydyn iawn, dych chi athrawon gwahanol ar gyfer pynciau penodol. A nes i fwynhau hynny. Dwi'n cofio Miss Rowlands tu ôl i fi hefyd yn fy nysgu ym mlwyddyn 7, hyd at flwyddyn 13. Ond beth sy'n rhyfedd nawr yw pan dwi'n gweld, nes i weld Llun pan des i'r dderbynfa o'r ysgol gyfan, a dwi'n mynd nabod un ddisgybl erbyn hyn, na chwaith hanner yr athrawon. Felly mae hi yn ysgol sydd wedi newid.
A doedd hi ddim chwaith yn ysgol, tair i ddeunaw pan o'n i yma chwaith, felly doedd yr ysgol gynradd ddim yn bodoli bryd ni. Felly mae di newid eitha tipyn ers o'n i yma. Ie, dal yn ysgol eitha neis, teulu Llanhari. Ie, da iawn. Mae'n teulu agos, teulu fach, ond mae'n arbennig. Rwyt ti'n amlwg yn mwynhau ieithoedd. Beth yw ei apel? Wel, o ran ieithoedd, nes i astudio Sbeineg. Chi'n astudio Sbeineg neu Ffrangeg nawr? Na, ddim ond Ffrangeg na. Ffrangeg, right. Wel, Sbeineg nes i, pan o'n i'n yr ysgol, o'n nhw'n mynd nôl ymlaen rhwng Sbeineg a Ffrangeg. Ac ym mlwyddyn naw, o'n i ddim wir eisiau astudio Sbeineg, bod yn onest, ond oedd eisiau dewis 4 opsiwn. Chi'n cofio'r colofnau ym mlwyddyn naw, mae'n rhaid i chi ddewis pa bynciau chi eisiau gwneud. Oedd rhaid i fi wneud Sbeineg. Just achos oedd yr opsiwn falle o'n i eisiau, mewn gyda pwnc arall o'n i eisiau astudio. A wedyn ym mlwyddyn 10 a blwyddyn 11, dys i'n fwy rigl ar pwnc yna, is i mlaen i astudio fe yn lefel A, ac erbyn blwyddyn 13, o'n i fwy neu lai yn rigl, fi'n cofio mynd i Barcelona, a jyst gallu defnyddio'r iaith a siarad â phobl. Oedd e'n brofiad mor wych, felly is i mlaen wedyn i gael y grawnt i astudio'r iaith, a ieithoedd allan y ddieth. Felly ie, drwy astudio fe yn yr ysgol dath y diddordeb a dweud y gwir, ond mae hi'n un o'r pynciau yna, chi'n gallu defnyddio tu hwnt i'r stafell dosbarth, dyna sy'n braf am iaith, dwi'n credu. Felly bod chi'n stuck mewn dosbarth mathematig, a meddwl, pryd fi'n mynd i ddefnyddio hwn, lle mae iaith yn rhywbeth, o'n i'n gweld yn syth mod i'n gallu ddefnyddio fe yn y byd go iawn. Felly ie, dyna lle ddath yr apel, a wedyn es i gadgrawnt i astudio ieithoedd modern, astudio Almaeneg a Chatalaneg hefyd, a wedyn gwneud fy mlwyddyn dramor yn Chile, yn Ne America, lle Sbeineg yw'r brif iaith yn fyna. Ie, mae'n eitha diddorol defnyddio'r ieithoedd tu hwnt i'r wlad i fod yn onest. Pa ddiddordebau arall sydd ganddo ti? Wel, dwi'n darllen, dwi'n sgwennu wrth gwrs, dwi'n gweithio fel newyddiadurwr i'r BBC, felly dwi wrth y modd a gwleidyddiaeth. Dwi'n chwarae pêl-drod, 5-a-side, bob dydd Iau, ac o'n i'n chwarae pêl-drod pan o'n i'n ddisgybl fan hyn hefyd, felly dwi wedi cadw hynny. Tu hwnt i hynny, dwi wrth y modd yn teithio, dweud nes i fyw yn Chile am ychydig ac yn Sbaen hefyd. Dwi'n teithio bob cyfle dwi'n ei gael. Be arall dwi'n mwynhau wneud? Dwi'n mwynhau mynd mas gyda ffrindiau, joio, trio bwydydd gwahanol, cwrdd â phobl wahanol. Di'n brysur iawn ta. Yn siarad am Ysgol Llanhari, oes unrhyw teithiau penodol ysgol yn aros yn dy gof? Ch'mo be, nathon ni ddim cael llawer iawn o deithiau dweud y gwir pan o'n i'n iau. Fi'n cofio athon ni Ffranc pan o'n i ym mlwyddyn 8 ac aros mewn chateau yn fyna. Fi'n credu falle mai dyna oedd yr unig daith dramor gathon ni fel ysgol. Falle mae'r teithiau sy'n aros yn y cof yw'r teithiau i Llun pan o'n i'n y 6ed yn astudio Cymraeg ac yn cael cwrdd â phobl eraill o ysgolion gwahanol oedd yn astudio Cymraeg. Falle mai dyna'r teithiau sy'n aros yn y cof. Achos oedd hi'n gyfle i gwrdd â phobl wahanol. Ch'mo, oedd hwnna'n yn yr un ffordd a chi'n dod i Llanhari yn blwyddyn 6, mwyn eich paratoi chi ar gyfer blwyddyn 7. Oedd hwnna fel sef yn eich paratoi chi ar gyfer y brifysgol, cwrdd â phobl eraill o brifysgolion gwahanol. Felly dwi'n credu falle mai Llun ym mlwyddyn 12 yw'r daith sy'n aros yn y cof. Cael mynd allan ar yr afon yn cynwio ac ati. Chi wedi bod i Llun neu? A ni'n mynd blwyddyn yma. Blwyddyn yma, da iawn. Ble ddechreuodd y diddordeb mewn ysgrifennu? Ac ai cerddi oedd y digariad gyntaf? Dweud y gwir, do'n i ddim yn ddarllenwr brwd iawn pan o'n i'n ifanc. Byddai'n llawer iawn gwell dy fi fod allan yn chwarae pêl-drod neu wneud peth arall heblaw am fod tu fewn yn darllen llyfrau. Ond fe nes i ennill cystadleuaeth stori fer pan o'n i eto ym mlwyddyn 8, mae clot ddigwydd ym mlwyddyn 8. A'r wobr oedd cael gwahodd bardd neu sgwennwr i mewn i'r ysgol ac fe nes i ddewis Mharerydd Hopwood. Ges i sesiwn 2 awr dy hi, dim ond fi a hi, yn hyn stafell Mr Rees. Ac fe nath i ddangos beth oedd y gynghanedd i fi, sy'n fath arbennig o sgwennu barddoniaeth. A nath ei gydio ac ers hynny dwi wedi sgwennu'n ddi-baid fwy neu lai. A wedyn nes i'r brifysgol, lle nes i wir ddechrau astudio llenyddiaeth rhyngwladol. A dwi'n credu'r hyn sydd wir yn help os ydych chi eisiau sgwennu yw darllen, ydych chi'n gorfod darllen, a nes i ddysgu hynny yn eitha cynnar. Allai ddim bod yn sgwennwr sydd ddim yn darllen. A dwi'n credu yn ystod Covid y dweud y gwir, pan oedd dim byd arall i wneud, dyna pryd nes i wir ddechrau darllen a mod i mwynhau darllen. A dwi'n credu bod yn sgiliau sgwennu wedi gwella lawer iawn a mod i nawr yn darllen mwy hefyd.
hynny yw, mae'n rhaid, allwch chi ddim cael un heb y llall, mewn ffordd. Unrhyw hoff llyfrau? Unrhyw hoff lyfr. Fy hoff lyfr i siwr o fod yw A Little Life gan Mharc Ynysangharad. Mae hi'n 720 o dudalennau, felly mae'n eitha hir wedi darllen i sawl gwaith. Gath i at Restr Fer y Booker Prize yn 2015. Mae hi'n llyfr wych wedi seilio yn Efrog Newydd. Falle syniad yn ei darllen llyfr na. Wrth gwrs ti di ennill sawl wobr anferthol. Wyt ti'n cofio ennill dy wobr gyntaf? Wel, fy ngwobr gyntaf oedd ym mlwyddyn 10 yn Llanhari fi'n credu ennill fy nghader gyntaf yn fan hyn. Ac mae hynny yn eich paratoi chi ar gyfer y seremonia mawr. Dweud y gwir, mae yna fwy o bobl siwr o fod yn neuad Llanhari na sydd yn Mhafeliwn yr Urdd. Ac yn sicr mae Mr Jones yn gweiddi am mwy o angerdd nag unrhyw un arall ar lwyfan yr Urdd. A oes heddwch. Felly mae hwnna'n rhyw baratoi chi ac yn roi'r wefru chi. Dych chi eisiau mwy, dych chi eisiau symud mlaen i'r cam nesaf. Dych chi eisiau ennill cadeiriau ar lefel genedlaethol. A dwi'n credu dath hynny, mae hynny wedi reiddio yn Eisteddfod Llanhari. Felly dyna fy atgof cyntaf i ymlwyddyn 10 o ennill Cadair. A wedyn ymlwyddyn 2 ar 10 nes i ennill Cadair yr Urdd. A wedyn eto pan o'n i yn fy mlwyddyn gyntaf yn y Brifysgol yn 2017. A wedyn pinnacle hynny oll wrth gwrs oedd y mis Awst eleni ennill y Goron yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond na, dwi'n dal i gofio'r seremonia yn glir iawn yn nes i ennill yn mlwyddyn 10, 11, 12 a 13, a mae'r 4 Cadair yna dal i fod dy fi, 4 Cadair plastig ar y silff adre. Pa profiad oedd y gorau? Llanhari neu? Wel, well i fi dweud Llanhari, ydy fe? Ie. Fe ysdi Brifysgol Caergrawnt? Sut oedd y profiad hynny? Nes i wir fwynhau Caergrawnt. Yn syth, o'n i'n meddwl byddwn ni'n colli y cynhyrraethu am Llanhari ac mi o'n i, ond nes i wir fwynhau'r profiad o fod yna. Cwrdd â phobl o gefndiroedd gwahanol, pobl sydd wedi mynd i ysgolion tipyn yn wahanol i'r ysgol yma, os o'n i'n bod yn onest, nifer o ysgolion preifat. Ysgolion Gorau'r Wlad, Eton, Westminster ac ati. A nes i wir fwynhau astudio fe. Mae hi'n gyfnod dwys iawn. Chi'n cael tymhorau. Mae yna Michaelmas term, Easter term, a Lent term. Ddim o reidrwydd yn y drefn yna. Mae nhw'n 8 wythnos yr un, a mae nhw'n rhoi lot fawr yn yr 8 wythnos yna. Chi'n sgwennu 3 neu 4 falle peth yr wythnos. Mae bywyd yn gyflym iawn yna. O wedyn chi'n cael 6 wythnos rhwng pob tymor i ymlacio tym bach. Felly oedd hi'n gyfnod dwys iawn. Ond nes i wir fwynhau fy nghyfnod yna o ran cwrdd â phobl, astudio, a gallu darllen llyfrau falle gwahanol i'r hyn nes i astudio yn yr ysgol. A wedyn wrth gwrs cael mynd i Chile yn fy nhrydydd blwyddyn, lle oedd hwnna wir yn agoriad llygad. Fi'n credu falle mwy na mynd i'r brifysgol yn y lle cyntaf. Gorfod mynd am flwyddyn gyfan fwy neu lai i wlad, lle allwch chi ddim jyst cymryd awyren ôl adre os ych chi chymon benwthnos os ych chi eisiau gweld mam a dad. A gweithio mas fyna, oedd hynny wir yn brofiad rhyfeddol. Wel, fel ddwedais ti, ges ti flwyddyn yn Chile, beth oedd ti'n neud yna? Felly o'n i'n gweithio i'r Siambr Fasnach Brydeinig, British Chamber of Commerce, yn ogystal â'r Llys Genhadaeth Brydeinig, British Embassy. A falle oedd hynny'n gamgymeriad y bod yn onest, oedd hi'n gyfle gwych, ond oedd nifer o'n ffrindiau wedi mynd i ddysgu, felly o'n nhw falle wneud rhyw 2-3 awr yr wythnos o ddysgu, lle o'n i wedi mynd yna swydd lawn amser, 35 awr yr wythnos, lle oedd pawb arall yn gallu mwynhau yn 20 oed yn mynd i Sbaen, Barcelona. O'n i wedi penderfynu mynd i Chile a gweithio, felly o'n i'n gorfod bod lan am 9 gloch bob bore, nôl adre erbyn 5. Ond dyna oedd fy mhrofiad cyntaf i wir o fyd gwaith, felly oedd hynny'n ddefnyddiol o fod mewn swyddfa, cwrdd â phobl eitha pwysig a dysgu ti falle siarad â nhw a chyfathrebu â nhw. Ond fi'n credu nes i wir eiddfedu fyna, mwy na nes i falle yn fy mlwyddyn gyntaf ac ail flwyddyn yn y brifysgol, rhaid i fi ddysgu ti goginio. O'n i'n cael bwyd ar blat yn y brifysgol yn y canteen. Rhaid i fi ddysgu ti olchi fynillad fy hun. O'n i ddim yn gallu mynd nôl adre i Donyrefail a defnyddio peiriant golchi mam a dad. Be nath yn rhyfeddu am Chile a dweud y gwir, neu falle nath o ddim yn rhyfeddu, falle oedd yn i'w ddisgwyl, oedd dim llawer iawn o Saesneg yna o gwbl, oedd lefel yr iaith yn isel iawn, sy'n golygu o'n i'n cael fy ngorfodi ddefnyddio fy Sbaeneg bob un dydd. Fi'n cofio ar y diwrnod cyntaf cael fy
ni galoni tym bach, mynd i'r siop, achos mae'r acen mor wahanol fyna. Sbeineg Sbaen nes i ddysgu yn y brifysgol ac yn yr ysgol. A nath y fenyw ofyn i fi, wyt ti eisiau bag? Sy'n frawddeg eitha syml, byddwch chi'n dysgu hwnna am flwyddyn 11, siwr o fod. A just methu deall be oedd hi'n gweud, felly nath i gymryd rhyw 3 mis just i'n clusti a ddasu'r acen wahanol ma, a'r eirfa wahanol ma, oedd dyn nhw ar gyfer bron o bod pob dim. Ond wedi blwyddyn gallu siarad yn hollol rigl a phobl yma, ffrindiau oes yn dal i fod dy fi yn Chile a hefyd yn byw yn Llundain nawr ac yn un cwrdd yn aml. Nice. Sgil arbennig yw dealleithoedd gwahanol, fi'n credu bod yn... Mae wir yn agor dros e. A fel newydd i dirwr nawr, mae'n un o'r pethau defnyddiol achos mae'n eich gorfod i chi siarad, i feddwl yn wahanol. Byddwn ni wir yn annog pobl i ddysgu iaith. Ddim o reidrwydd i'w astudio fe yn y brifysgol, falle mod i'n difaru peidio wneud rhywbeth mwy ymarferol fel mathemateg neu meddygaeth neu'r gyfraith. Ond yn sicr fel pwnc tygau lefel A, byddwn ni'n annog pawb i trio dysgu iaith dramor. Wedyn fyddys di nôl i byw yn Tonrefel Prydfaith am gyfnod. Oedd hynny'n profiad gwahanol i fyw yna? Wel, oedd hi'n gyfnod rhyfedd y bod yn onest, achos o'n i ar fi'n cwblhau fy ngradd yng Nghaergrawnt, o'n i'n mynd mewn i'n hymor olau yn fy mlwyddyn olau, a wedyn dyma Covid yn taro. Ac o'n i'n gorfod mynd nôl adre i fyw gyda mam a dad, a wneud fy aroliadau olau o'n stafell wely yn Llwybrau. Felly oedd hi'n gyfnod od, ond nes i aros na am ryw 2 flynedd, nes i weithio i'r BBC yng Nghaerdydd ar ôl ni, a byw adre theithio mewn. Ac i dweud y gwir, doedd Covid ddim y profiad gweitha i fi. Nes i eitha mwynhau dod nôl adre ar ôl 4 blynedd prysur iawn. Bywyd yn dod i stop fwy neu lai a jyst gallu gwerthfawrogi i'ch milltir sgwâr, mynd am dro, archwilio'r ardal, ffindo llefydd felly o'n i ddim hyd yn oed ymwybodol ohonyn nhw 5 munud i ffwrdd o'r tŷ. Felly oedd hi'n gyfnod eitha neis yn fy mywyd i, yma atgofion eitha melys dy fi a dweud y gwir o ddod nôl i Tonrefail a byw. Ond, oedd hi'n bryd, dwi'n credu, ailgydion fy mywyd prysur ar ôl ychydig o flynyddoedd a symud i ddinas eto a mynd i Llundain. Hoffwn siarad am yr Eisteddfod eto. Pa mor bwysig fydd Eisteddfod yr Urdd a'r Genedlaethol i ti erioed? Beth wyt ti'n cofio am ennill y Gadair gyntaf yn 2016? Wel, cyn ennill y Gadair gyntaf, o'n i'n cystadlu yn yr Urdd drwy gydol fy mhlentyndod a dweud y gwir yn llefaru. O'n i'n dansio gwerin da adran bo taf, yn clocsio, yn canu mewn core. Felly o'n i'n ymwybodol iawn o'r Urdd a hefyd o hynodrwydd a phwysigrwydd y seremonïau mawr yma. Drwy'r Urdd ond hefyd drwy fel yn wedi trafod Eisteddfod Llanhari. O ran fat gofion o 2016 ennill y Gadair gyntaf yn yr Urdd. Alla ddim cofio lot o'r diwrnod, allai cofio o'n i'n nerfus iawn, a doedd hynny heb newid, o'n i'n nerfus iawn y mis Awst hefyd cyn codi. Unwaith dych chi ar eich trad ac ar y llwyfan, mae'n iawn, achos dych chi ddim yn gorfod wneud dim byd, a gweud y gwir, dim ond cerdded i'r llwyfan, dych chi'n gorfod wneud ac eistedd lawr. Y cyfweliadau sy'n anodd wedyn, lle chi'n gorfod mynd o un cyfweliad i'r llall yn trafod y cerddi. Felly mae hi'n ddiwrnod effernol o brysur, ond beth sy'n rhyfeddol yw dych chi newydd ennill y Gadair yma, a wedyn mae hi just y mwt y car yn mynd adre dych chi, y Gadair hardd yma. Mae hi bron yn anodd credu bod hwn yn rhywbeth sy'n dod adre dych chi. Yr un peth am y Goron, nath i gymryd y gwneithurwyr 7 mis i greu'r Goron honno. La i ddim dweud beth yw ei gwerthu, neu falle fydd fy nhi ddim yn saff, ond mae'n ychydig o filoedd fel dwi'n siŵr oedd y Gadair. A mae jyst gwybod bod hwnna mewn bocs yn dod nôl adre dych chi yn profiad rhyfeddol. A dwi ddim cweit yn siŵr ble yw roi hi. Dyn ni'n dalu ar brofi ar y piano, ar y silff. Falle bydd hi'n dod i Llundain dy fi rhywbryd os dwi'n prynu tŷ fy hun. Ond adre ma hi yn Llwybrau ar hyn o bryd gyda fy rieni. Pa mor arbennig oedd ennill ar ail Gadair ar ôl ennill yr un gyntaf? Credu oedd... Wel, oedd falle mwy o wefr a mwy o nerfusrwydd yn y seremoni gyntaf, achos dyna'r seremoni gyntaf a wedyn nes i ennill y flwyddyn wedyn. Fi'n credu'r wefr yn fanna, reswm nes i gystadlu, yw achos oedd Eisteddfod yn lleol i fi, oedd hi ym Mhen y Bont yr Ogwr Taf ac Elai, a fi nath sgwennu'r cywydd croeso ar gyfer Eisteddfod y flwyddyn honno hefyd. Felly oedd hi'n braf iawn cael esgus i fy nôl, fi'n cofio o'n i reit yng nghanol fy aroliadau, fi'n credu oedd y seremoni ar y dydd Iau ac oedd aroliadau dy fi ar y dydd Mercher a'r dydd Gwener, felly eto oedd hi'n gyfnod prysur iawn. Ond yn debyg i'r Steddfod Lenni, achos oedd hi'n steddfod leol ym Mhontypridd, Steddfod cyntaf i ddod i Rhondda Cynon ers 1954 dwi'n credu, dyna oedd ysbardun i gystadlu. Mae yna gymaint o wefr o allu codi ar eich traed mewn pafiliwn
sy'n ar eich tomen i chi ar Mharc Ynysangharad, parc o'n i wedi bod yn mynd iddo fe ers o'n i'n blentyn bach. Ac yn sydyn, oedd wedi troi'n brifwyl eisteddfodol ac o'n i'n rhan o'r seremoni gyntaf honno ar y dydd Llun. Oedd hi'n wefr arbennig. Ac felly ennill yr ail Gadair i ddod nôl at eich cwestiwn chi am ei bod hi'n steddfod leol ac ar rannu'r profiad yna a chymaint o wynebau cyfarwydd. Sut wyt ti'n mynd ati i greu'r casgliad o gerddi yma? Wel, oedd hynny'n broses hir iawn hefyd, nath hynny gymryd rhyw 7-8 mis. Mae yna 250 o linellau yn y gerdd, 11 o gerddi, felly nath i gymryd lot o amser. Dwi'n sgwennwr eitha araf hefyd, dwi'n poeni dros bob un gair, bob un sillaf o bob un gair. Ond atgof oedd y testyn, mae yna wastad destyn benodol, felly mae hynny'n eich caethiwch i raddau o'r hyn ydych chi'n gallu sgwennu, ond hefyd yn rhoi falle rhyw drywydd penodol i chi. Ac o'n i'n gwybod mod i eisiau archwilio'r testyn hwnnw trwy lyged y cymoedd. O'n i eisiau sgwennu am y cymoedd am ei bod hi'n steddfod leol, a hefyd am ei bod hi'n esgus i sgwennu am yr ardal leol. Dyna oedd fy nhestyn i yn 2016 pan enilles i'r Gadair am y tro cyntaf. Wel, mae Nghaerdy di datblygu lot ers ni, fel byddwch chi'n disgwyl rhwng oedran 18 a 26 fel o'n i pan nes i ennill y Goron. Mae hi'n gyfnod o ddatblygu mawr, felly dweud y gwir, sy'n ni'n cyhoeddi cyfrol fori, fyddwn ni siŵr o fod ddim yn cynnwys y cerddi nes i ennill y Gadair gyda nhw yn 2016 a 2017, achos maen nhw'n perthyn i oes wahanol ac i berson gwahanol bron a bod. O ran y broses, mae pobl yn aml yn gofyn o ble mae dysbrydoliaeth sy'n dod. Mae hi jyst yn dod trwy eistedd gyda dy laptop di wrth ddesg am oriau bob dydd a jyst trio sgwennu rhywbeth. Dwi ddim yn dod o reidrwydd o fod tu allan yn chwilio am ddelweddau. Mae hi jyst yn dod trwy lafurio a trwy waith caled. Rwy ti wedi sôn am dy nerfau, ond beth yw dy atgofion am ddiwrnod y coroni? Pa mor anodd oedd cadw'r cyfrinach? Wel, oedd hi yn anodd, a nes i ddweud wrth gwbl o bobl, oedd fy rieni yn amlwg yn gwybod, fy chwaer, teulu agos, tad cu, oedd Miss Rowlands yn gwybod, achos o'n i wedi rannu'r cerddi a hi. Dim ond a 2 berson nes i rannu'r cerddi, sef Mam a Miss Rowlands. A nes i ddweud wrth gwbl o bobl yn Llundain fyd yn rhannol, achos o'n i ddim yn meddwl bydden nhw'n rannu'r gyfrinach a neb ta beth, achos dyn nhw ddim wir yn deall beth yn mynd mlaen. O ran fy atgofion o'r diwrnod, fi'n cofio o'n i just eisiau i'r diwrnod yn y bore, achos dyw'r seremoni ddim tan 5 o'r gloch, sy'n eitha hwyr. Felly o'n i just eisiau gallu cael diwrnod mor normal a phosib. O'n i ddim eisiau mynd i'r maes yn rhy gynnar, o'n i ddim eisiau eistedd lawr yn y pafiliwn yn rhy gynnar. Felly fi'n cofio nath yn chwaer i fy ngyrru i'r gym, athyn ni i siopa, a wedyn athyn ni i'r maes, just i drio setlo nerfau tym bach, trio cael ychydig bach o normalrwydd. Nes i hefyd gael lai-in gymaint ac o'n i'n gallu fel bod fi ddim yn edrych yn rhy flinedig ar y llwyfan. Ond unwaith o'n i wedi deffro, oedd y seremoni ar fy meddwl un syth, achos o'n i'n gwybod bod hi'n mynd i fod yn diwrnod mawr i fi, diwrnod fydde yn aros yn y cof. Ac mae'r diwrnod just yn mynd, mae hi eisoes 3 mis yn ôl erbyn hyn, achos mae hi'r math o beth, dych chi'n sgwennu'r cerddi am gymaint o amser, dych chi'n cadw'r gyfrinach am dros 2 fis, ac yn sydyn, digwyddodd dar fi, mae'n digwydd a wedyn mae hi drosodd. Ond, wel, un peth dwi yn cofio yw mae'r steddfod yn rhoi seddi penodol i'r enillwyr. Felly, dych chi'n gorfod eistedd yn y pafiliwn mewn sedd benodol, achos dyna ble mae'r orsedd yn gwybod lle i fynd i'ch cyferchu, a mae'r goleuadau hefyd yn gwybod mai dyna lle mae'r spotlight yn gorfod mynd. Ond dyma fenyw yn dod o'n i'n eistedd gyda Miss Rowlands, oedd 2 sedd gadw, a dyma fenyw yn dod yn gweud, fy seddi yw rein, dwi wedi talu am docyn i gadw'r seddi yma. Felly oedd rhaid i fi wedyn symud 2 res tu ôl a sawl sedd mewn, felly oedd rhaid i'r boi goleuadau ddod lawr, newid y goleuadau, felly oedd panig llwyr am fod y fenyw yma yn mynnu bod hi'n gorfod eistedd yn y sedd. Felly pan nes i godi ar fy nhrad, nes i drio edrych arni i ddweud. Fy seddi oedd hwnna. Ar y ddydd Sadwrn, roedd ti'n aelod o'r dîm buddigol talwrn y beirdd, ac yna ar y dydd Sul, cyn y coroni, roedd talwrn yr ifanc, ac roedd ti'n fentor i dîm Ysgol Llanhari. Sut brofiad oedd hynny? Wel, gwych, achos nath tîm Llanhari ennill, ynghyd ag un ysgol arall, dwi'n credu o'n nhw'n gyd enillwyr, ac fe nath ni ennill y talwrn ar y dydd Sadwrn hefyd. Ac mae'r talwrn wedi bod mor bwysig o ran fy ngyrfa y farddonol i, achos mae'n fy nghadw i sgwennu. Fel o'n i'n gweud am ddarllen, pan o'n i'n iau, fydde'n lot gwell fi fod tu allan y chwarae pêl-drod. Wel, mae hynny dal i fod yn wir nawr y bod yn onest, bydde'n well fi fod yn gwneud unrhyw beth arall ond bod wrth fy nesg yn sgwennu parddoniaeth. Felly mae cael testunau drwy'r talwrn
yn dorfodi di sgwennu, yn dorfodi di i feddwl am destun penodol. Felly se hi ddim am y talwn, dwi'n yn siŵr a fyddwn ni'n sgwennu nawr. Mae cael testun yn reolaidd yn help, dwi'n credu, yn yr un ffordd, a falle mae cael arholiadau yn help, jyst i orfodi chi eistedd lawr a meddwl am y pethau yma, falle fyddwch chi ddim yn neud ni fel arall. Na, felly mae'r talwn wedi bod yn holl bwysig yng Nghyngyrfau ac wedi mor braf cael ennill ar y dydd Sadwrn. A mae'r eildro gyda'n hi'n talwrn. Ac maen nhw yn dîm da hefyd, maen nhw wedi'n nghefnogi lot. Mae'r Eryr Topwood yn Eirin Caradog, Emyr Davies a Tudur Dylan Jones i gyd ar yr un tîm. Felly maen nhw wedi bod yn fentoriad pwysig i fi hefyd. Bellach, roedd ti'n newyddiadurwr yn gweithio i'r BBC yn Llundain. Beth wyt ti'n ei wneud o ddydd i ddydd? Felly dwi'n gweithio ar y News at 6 and 10 o'clock, yn newyddion am 6 a 10 o'r gloch. Felly, o ran beth dwi'n neud, dwi'n gweithio ar newyddiadurwyr a Chris Mason, Laura Coonsberg, Clive Myrie, Fiona Bruce, pobl fel na, mwyn rhoi raglen at ei gilydd. Felly mae yna gyfarfod mawr ar ddechrau'r diwrnod, lle ni'n penderfynu beth yw'r brif stori, beth yw'r ail stori, pa straeon sydd falle ddim yn ddigon da i fynd ar y newyddion, a dyn ni wastad hefyd yn trio chwilio am straeon mwy digri falle, chmo'ch unfinally stories i fynd ar ddiwedd y newyddion. Achos dyn ni ddim eisiau straeon dwys i gyd am rhyfel a gwleidyddiaeth. Dyn ni'n trio mynd allan i gymunedau hefyd fel bod nhw'n gwylio'n cynnwys ni. A wedyn dwi'n gweithio ar newyddiadurwyr unigol yma ar eu pecynnau teledu nhw, yn eu cynhyrchu nhw, cyn iddyn nhw fynd ar yr awyr. Felly os newch chi weld Clive Myrie yn y studio yn gweud, and our next report comes from Chris Mason, falle byddwn ni wedi gweithio Chris Mason ar ei becyn teledu o San Steffan, yn ogystal â roi raglen fel cyfanwaith at ei gilydd hefyd. Felly mae hi'n brysur iawn yn ystafell newyddion, bob un diwrnod. Mae'r shiftiau'n eitha hir, felly os dwi'n gweithio ar y News at 10, dwi'n dechrau'r diwrnod am 11 a byddai'n gadael y swyddfa am 11, felly mae hi'n diwrnod dwys iawn. Ond beth sy'n dda am weithio yn y BBC yw bod ni yn gweithio 4 diwrnod o'r wythnos, felly chi yn cael diwrnod jyst i ymlacio hefyd. Yn ddod o aelod o deulu Llanhari, pa mor bwysig yw bod yn aelod o deulu Llanhari i ti? Wel, holl bwysig, achos mae atgofion melys iawn dy fi o fod yma, o'n wersi, o'n athrawon ni, o'r ffrindiau oedd dy fi, a sy'n dal i fod yn ffrindiau i fi nawr. Ond wrth gwrs mae teulu Llanhari yn mynd i hwnt i'r pwynt lle chi'n gadael yn flwyddyn 12, fel mae heddiw'n dangos. Dwi'n cael fy ngwahodd nôl. Ni newydd gael seremoni yn y neuadd i'n nghyfarchu ar ôl ennill y Goron. Pobl yn rannu atgofion o pan o'n i'n ddisgybl yma, sy'n jyst yn dangos pwysigrwydd y teulu yn dyfe, bod hynny ddim yn dod i ben pan ych chi'n stopio bod yn ddisgybl yma, bod nhw'n dal i fod yma yn gefnu chi, bod i dal yn gallu danfon fy ngherddi at Miss Rowlands nawr dros e-bost, iddo hi edrych dros nhw a chywiro. Felly mae'n aros dych chi, teulu Llanhari, a fi'n siŵr y bydde fe dych chi hefyd pan ych chi'n gadael. Fi'n siŵr fo. I orffen, pa 3 gair fydde ni'n disgrifio Gwynfor Dafydd yn 2024? Yn 2024 yn benodol? Iawn, wel byddwn ni'n gweud prysur, mae hi wedi bod yn flwyddyn eitha prysur. Cyffroes dwi'n credu yn cael mynd i Lundain a dechrau swydd newydd, yn ogystal ag ennill y Goron, ac y gweud y gwir, dwi'n gwybod mod i'n... Na i ddweud hwn tra mod i'n meddwl am y gair ola, be oedd yn braf oedd bod pawb yn y swyddfa hefyd yn ymwybodol mod i wedi ennill y Goron, ac yn cymryd cymaint o ddiddordeb hefyd. Ni'n cael negeseuon testyn gan Rita Chakraborty a Jane Hill yn gofyn beth yw'r cerddi yma, allai ddarllen nhw? Yn anffodus maen nhw'n Gymraeg, felly allai ddim ei rannu nhw. Wel, fi'n siŵr bydde AI falle'n gallu gwneud job gwell o'i cyfieithu nhw, nag y byddwn ni. Un gair ola... beth am hapus. Dwi wedi symud i Llundain, dwi wedi creu grŵp o ffrindiau newydd, dwi'n hapus iawn yn swyddi. Felly dwi'n ailgydio yn fy mywyd prysur i nawr, dwi'n credu ac yn mwynhau. Hoffwn gofyn un cwestiwn, ond os roedd unrhyw cymorth ti eisiau rhoi i rywun sydd moyn cymryd yr un llwybr ati, beth fydd e? O ran barddoniaeth? O ran barddoniaeth ar y llwybr yna ti wedi cymryd? Wel, fel byddwn ni'n neu fel fi wedi gweud eisoes, byddwn ni'n annog pawb i darllenwch farddoniaeth. Mae'n rhaid i chi ymddiddori ym marddoniaeth pan ych chi'n blwyddyn 10 ac 11. Mae cerddi gwych dych chi i'w astudio nhw. Mwynhewch nhw, peidiwch chi gweld nhw fel rhywbeth. Mae'n rhaid i chi eistedd lawr ac astudio a sgwennu amdanyn nhw.
ceisiwch fwynhau nhw hefyd, a meddwl yn gritigol hefyd am y cerddi, bod chi ddim jyst yn meddwl mae hwn yn bwerus achos hwn, mae hwn yn drawiadol achos hwn, falle bod yna fannau gwan i'r cerddi hefyd, meddyliwch am hynny. A thrwy ddarllen, dych chi'n cael eich ysbrydoli, dych chi'n meddwl dwi eisiau gwneud hwn, dwi eisiau gallu sgwennu rhywbeth cystal â hwn. A chystadleuwch hefyd, mewn steddfodau lleol, mewn steddfodau ysgol, i weld siwr ydych chi, i weld beth yw'r safon. Felly, ymddiddorwch am arddoniaeth o ran darllen, ceisiwch sgwennu beth eich hun wedyn, a rowch eich gwaith chi mewn i steddfodelu. Rydyn ni newydd dechrau dansoddi'r gynghanedd yn ein gwersi'r wythnos hon, felly pwy a wyr? Falle byddwch chi'n codi ymhen ychydig o flynyddoedd. Ie. Gawn ni weld. Diolch o galon i ti, Gwynfor, am ymuno ni heddiw am y sgwrs. Rwy ti'n aelod gwerthfawr o deulu Llanhari ac rydyn ni'n falch iawn ohono. Hoffwn dy lawn gyfarch unwaith eto ar dy lwyddiant. Diolch. Diolch i'n gwestai ni heddiw a diolch o galon i chi am wrando ar bodlediad Llwybrau Llanhari, datlu'r air. Rydyn ni'n gobeithio'n farwch bod chi wedi mwynhau y podlediad diweddaraf. Os wnaethoch chi fwynhau, croeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch danysgrifio i glywed mwy o benodau, lle bynnag, sut bynnag rydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Llwybrau Llanhari fwynhau mwy o podlediadau. Cofiwch rannu ein podlediau gyda'ch teulu, ffrindiau a'r byd i gyd. Os hoffech chi wybod mwy am ein hysgol ni neu os hoffech gysylltu gyda ni i rannu eich straeon a'ch atgofion difyr, bywiog a chofiadwy o'ch llwybr a'ch cyfnod chi yn Ysgol Llanhari, ewch chi'n tudalen Instagram a'n cyfrif X @Gymraeg Llanhari neu ewch chi'n gwefan llanhari.cymru. Diolch unwaith eto i chi am eich gwrandawiad a'ch cefnogaeth i'n podlediad ni. Hwyl! Yn dathlu hanner can mlynedd. Podlediad Teulu Llanhari.